Estudante Eskola Bázika Filiál 1, 2 Grotu, Suku Grotu, Munisípiu Manufahi, obrigadu uza sala rua ne'ebé la sufisiente hodi akumula estudante sira hodi tuir prosesu aprendizajen. Eskola Bázika Filiál 1, 2 Grotu hanesan eskola ne'ebé harii iha tempu portugés, maibé dezde Timor-Leste ukun an to'o agora governu la tau matan ba eskola refere. Daudaun ne'e profesór sira eskola refere tenke akumula estudante sira iha sala rua de'it hodi tuir prosesu aprendizajen tanba sala de aula la sufisiente. Tuir koordenadór EBF 1, 2 Grotu, Félix dos Santos hateten, profesór sira tenke halo esforsu hodi hanorin tanba estudante barak mak tau hamutuk iha sala ida. Eskola ne'e difikuldade ne'ebé maka ami hasoru i maka falta ami limita mak sala de aula. Agora daudaun ami iha primeiru anu to'o sestu anu maibé ami-nia sala de aula rua de'it, rua de'it, maka kategoria ba semi-permanente, sala ida ba primeiru anu, kuartu anu, provizóriu. Ami nahe mós la nahe, i didin mós ami didin ho kalen bosan hirak ne'e. Ami-nia estudante hamutuk 124, maibé klase ne'e primeiru anu to'o sestu anu, ami labele tau hamutuk klase rua ba hamutuk iha sala ida, ami tenke fahe turnu rua, da parte dadeer ho parte lorokraik, parte dadeer nian primeiru anu to'o terseiru anu, i parte lorokraik nian kuartu anu, kintu anu, sestu anu, ba tama ba parte lorokraik nian. Aleinde falta sala de aula, Eskola Bázika Filiál 1, 2 mós menus sala ba profesór sira no la iha biblioteka. Totál profesór permanente eskola refere hamutuk na'in-ualu, no profesór voluntáriu 12. Clementino Maia, GMN.